بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Watukufu, eze ndara zanyu nyontsi pia, taka mdjo karadhi nivumbuwe Madame la Première Dame, Madame Ambari Darwesh Banali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hama ndeli zahambwa ikao ngutse fatiha. Hauka leo usiku wa djumwa, usiku mtukufu. Hususwan ye saa inu, saa ntukufu. Ngwadjaaliya mndru eka ufanya dua, ndo dahoni, aka Mwenyezi Mungu angalaze roho, sha eka ngalaze ungo. Epvo nge ridja Mtsudje, Hambu, sha nyi wanu mlo pvanu pia, randzi ndo nganyi wa Mtsudje, tsimnika nationalité. Ukaya usiku wa djumwa, nyi mndru aka uswali djumwa hahe ya djuha dje hunu, yapvo sha mbe hade roho. Epvo nge namke makini, ba ngazidjamba ukaya ya amini Mngu tsi mtsovu. Amini Mwenyezi Mungu kudjo ibadu ka Mwenyezi Mungu abe. Ngamdjo karadhi ba, pvala imamu, hususwanu harumwa entsi hatru inu ya utrendezi. Enadi, yapvo tsi nde djwasoma hanu wasaya. Hau ye tsi nde mwalimu. Sha ngo shila na katrende. Halafu wanu ko dingoni, wado mongoza. Sha wakati, ikala ndo walo dingoni, nde mafundi mndru kamhara. Zo nde zanihundra leo. Wanu walo dingoni pvanu nde mafundi wangu. Wenge ngami mhara halisi, halisi, halisi. Ngapvo mtsaho samaha, eka tsamba ndrongoo zatsudungana no wakati, munsamihi hauka emakalima tolwa pvanu, na ne namna djawadi animeo shughuli inu, ntsuamini ukaya itsoka ulazimu ripve fatiha, riwambe Mngu rende zatru. Sha ngamdjo karadhi ndeshelezi, bara mla ndesheleza. Hauna mbe zambwa pvanu. Ukaya Mwenyezi Mungu hariumbu, harinika dhwamana. Haina mndru kudjo uziswa fungwa Mwenyezi Mungu, izo yafanya. Kana uziswa izo la hufanyia, hau ya hufanyia, ndizo wafanya wewe. Mndru fulani mathalan nakandza huwe, ye ufanyadje hata udjidafi? Epvo nge izo lazima ridozesheleya. Eka ripvewa harumwa ntsi, uko kapvatsi mndru yatsungua, kapvadjaka référendum, yahamba ukana nde mahala fulani. Yapvo ne mndru ngena dhwamana harumwa entsi ila. Na we dhwamana izo ngizo ndraru. Nde yaho na Mwenyezi Mungu. Ngodjo karadhi bo Abdul Hakim, ngodjo karadhi mafundi mlo yapvo. Iyo nde nyangu. Aka إن الله غفور رحيم. Eka kudja swali, kudja fanya, utsaha istighfara, hutubu, kudjo usamihi. Edhwamana ya pvili nde yaho ne famille. Omahalani famille wa mndru mshe na mwana. Hunu famille mndru ka, eyadisa ndahupvi, enge hiso ndahupvi. Yo neema nkubwa shele. Iyo, yo ndziro mbapvi, hau nyangu mbapvi, aka ehale iyo, eka mndru akantsi pvala, halaziwa ni mndru dja pvala dja tsi huswamihi, na ruswamihilani. Hauka ngaya shida hadja, wakati radja rusoma hitima pvala, ni mndru nguswamihiye mndru. Uwana ngwa huswamihi. Edhwamana ya raru nde ndziro, ndo mko hatru pvwadzima. Eze ndrongoo udjo ufanya zitsitaabishe mwananyaho hindri, ezo udjo ufanya djo djipvwa hindri. Ngawe na ya haki yaho tsena lazimu uyirenge. Sho wakati udjo ka uyirenga eka huwe mwananyaho. Apvo urenge haki yaho, sha ufanya ndrongoo za lazima. Nge pvanu ya haki yaho ngeziyao, opvahanu yahe mwananyaho yandisa. Yo nde mana kakairi rike pvwadzima, rishiliane. Ka ndrongoo ntsanu, ndraru, mfukare hata 10. Sha, ze ndraru zinu, ngazidjo uritsanganya, kairi ritsanganye harumwa ze ndraru zinu. Aka ngaridjuwa sontsi pia, si wanadamu. Ha? Si wanadamu. إنه كان ظلوما جهولا. Sitsoshindana. Heze taratibu zontsi pia. Rishinda na rivura na kadha, kadha, kadha. Sha ala kulli hali, lazima ritsanganye harumwa zima riwaswili. Basi kwezi watukufu wa Komori, narishukuru Mwenyezi Mungu. Hauka Mwenyezi Mungu handze ntsini. Na iyo nde wajibu ya handani, ndo ushukuru Mwenyezi Mungu. Na wo kapvatsi hata usikitifu, haka Mwenyezi Mungu nde hamba keka mshukuriya mdru mwindjizani. Nashukuru Mwenyezi Mungu wadjaanlia Islamu harumwa ntsi inu. Nishukuru Mwenyezi Mungu wazee wahatru waka pvanu ya hikima wakanayo. Nyi mahistoria mlo apvaha université na mredjeyi mwangalie ndrenda yaka harumwa entsi inu, yaritsanganya pvwadzima, masiwa mane, raseparwa ne bahari. Sha Mngazidja yarenge ngalawa yende yalole Mwali, yarenge ngalawa yende yalole Maore, Maore yadje yalole Ngazidja, Mngazidja yende yalole Ndzuwani. Yende daho udzima uwo, ngarifanyisha ura hata iredjeyi. Hauka izo ndrongoo zahadja ha usikitifu ngazirohao. Na pvala ramba kari kamrende harumwa msiru, mndru kapvuwe mndru wo mwi, mndru tsopvuwe mwema hura tso mwi. Pvake wanze ndjema nde zirohao. Pvake udzima he ntsi inu, radja ra urithi, no wazee wahatru waka pvanu. Malgré ukolo wapvira pvanu sha ngodja watsanganya, ngo watsonga ke kwaka pvadzima. Waka uka pvadzima. Wangaliye za lazimu wafanye, he faida yaho mdji, yahe le bavu, yahe she ntsi, yahe ntsi. Izo nde mapaka za nishezele ukwezi watukufu. Wananyasi wazungu, wandzani watru, wamba ka hari Paris ngedja hundwa harumwa usiku udzima, zamba pvanu mziredjeyi. Yundwa harumwa maana, maana, bora hakedja ziya. Ngamwona usikitifu hunu. Wadja warenge hunu, ende rifanya ze pare, rifanya ze train, rifupia kapvatsi kutamba hindru, apvaha utsohondra visa ilo baya. Hunu waroha pvanu hata kwadja fanya mna kilomètre wa mahiro. Aka udjuwa ka untsi ndo hawo. Untsi ndo hawo. Waroha pvanu basi au-delà Moroni kapvatsi hata waka magudru mapvahanu. Sha warenge nde rifanye ntsi hawo rilekeza. Epvo nge apvo zinu, nazirisome uka haini ritsodjo fanya, kapvatsi mndru djo djafanya. Sha ala kulli hali. Eka ngarifanyao, madama Mwenyezi Mungu yetsi dhwalimu, ngudjo risaidia, yapvo wandru wao ngwadjo dja warisaidie. Na pvo kwadjo dja warisaidie Mungu ahipvendza. Tsi ndo ka ngwarandzao no tsi zindrwadji. Sha ngapvo wadjo ka uhundra. Hauka pvo, ngaridjo tsanganyiha, wahundre pvatsu rihundre. Nge kwezi watukufu, tsikandza neshize mbapvi iyo. Ka haini mndru narenge dhwamana yahahe. Haini mndru nadjuwe. Uka leo inu, edhwamana yahaho irengao urambilwa, ka أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Twii Mwenyezi Mungu na mtrume, no wandru watrendao ze dhwamana zahanyu. Yapvo narentsi wababa ni ma chef de village, naridja ula rais, weyi gouverneur, weyi halanda, nyi nde mwenda harumwa usiku raka uvoti, harumwa bulletin nde mwatru mna bulletin wahowa. Basi ngawe dhwamana ho fungwa Mwenyezi Mungu. Wandru watre bulletin ho pvala, eka ngwaitruo ba nko mba ino, shuhuli yahaho. Eka ngwaitruo ba ngwange Mungu, shuhuli yaho. Eka ngwaitruo ba ngo amini. Ka emndru woyi ngudjo shinda rifaye, yapvo iyo shuhuli yahaho. Yapvo wo ndo la imamu mwamtrendeza. Yapvo sha tsunga atrende, ndapvo nyinyi mwamtrendeza. Na kati mngwamba ka enda zaho, mtsodjo enda zaho. Sha ina kati mngwamba ka imamu ndawe, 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 mtsodjo trende. Hata pvadji wakati, yo nde malezi yahatru, ye imamu yahamba ka, sa tsilemewa na pvadje mndru mndru adja djarenge place, manga mi mndru mndru hazi. Zo ndizo rasoma harumwa entsi kwezi. Ridja pvanu roni maimamu wako misirini. Idja wakati wao maimamu ndo waharaya, waparo wazamba ka kaire mwana trende, ba mi tsilemewa. Ebuka izo nde za lazimu leo inu rizisome. Nde hikima kanu wa Komori wanu. Ka ngandjo ratsongue mndru, rimtrendeze sha na rimhimiliye. Hata wakati yeye yadjo ulemewa, hau kasi unoka hasa alemewa, wakati wa rimtowe rihentsi ngwadji. Yapvo kwezi watukufu. Juzi tsika Ndzuwani. Sababu kaya, ngandzao leo inu harumwa ze meeting zinu, rikena namna ya uhadisi. Sha yangu maiko kaba mesko hamba yo kandziro. Sha mi mbapvi nakandza nisheleze kwezi watukufu ndo msomo. Kandza nisheleze msomo. ya ukaya omsomo uwo, yapvo kapvatsi za ushindana, hauka zengo mtrume ambilwa handani, اقرأ. Yo nde no mtrume ambilwa handani. Halafu sisi maisilamu ridja ngarisomao izo kweli. Sha, ngaritsungo usoma hindri. اقرأ باسم الذي خلق، خلق الإنسان من علق. Awavumbulwa alaq yo science, wavumbulwa administration, ridiwa za izo. Halafu wazungu watsuamini Mungu, ngwasomao izo, waho mbinguni. Kwa mndru waho mbinguni bahari ngena gashi, hau ngena dhahabu, aho mbinguni bahasomo. Epvo nge, il n'est jamais trop tard pour mieux faire, kwezi watukufu. Epvo nge, eka Mwenyezi Mungu ariwaswilisha mwanazimu, karidjo hantsi mkontsi wa utwalii ze taratibu za ho msomo wahatru. Rika pvanu harumwa wakolo, pvako msomo wa kikolo, wa kimavazi. Idjari hundra indépendance. Ngaritsaha rafanya taratibu hata raona, eya nyo kamunga na adjere ndehe. Hauzifanyiha. Ridja wakati apvaha inu kati radja harumwa mivurano ya kikutuzi. Ritoza hutuba mrinke ma gouverneur. Wandru wavurana hata ngariona weza djiri hapvaha inu. Wenge wakati udja, au karikentsi, rangale sontsi pia, risome zapvira zarisoma. Na ndele palashi. Na ndo usome dini yahatru. Ya ukaya pvaha ngamwona mwana maha mine, nguzurongoa shizungu hata kashindo lwa shikomori. Na sisi kati yo kausome Kur'ani, mndru asome Yasini, hasomo Tabaraka, hasomo ze sura pia mbatsu kauzisoma. Eya ndo kaufanya ridjedjeze neema ila. Ngamdjo karadhi watsina fahari, hauka sisi rawaswili pvanu, ndapvo rahundre malezi yao. Leo inu, ngarishukuriyao, ena mna mrishukuriyao, wezo rifanyao, nde malezi yao warahundra, wenge kairi hararake nko wana. Wenge, yo nde hazi nkuu yo kaza ritunziani. Hauka, hosoma, hama nde mtrume ambilwa, iyo nde hitilafu yahatru, ne zinyama za saya. Si unikwa hikima, alhamdulillah. Sha, si usoma, ezinyama za saya, wo kwasomo. Mndru laye mwana hahe, humreme, hwendeza. Sha sisi, si usoma, ridjuwa ka, zinu lazima mndru afanye, zinu mndru atsifanye. Wenge, lazima twende zo ndziani, ridja pvanu madeliza hamba, rifanya ukaya entsi inu, ngarambao, iwo tsi ufahari, iundwa ni wandru, riwashukuriyao. Wa Mwenyezi Mungu atamani kudjo warahemu kamba pvendze. Walona moyo nke mso mwema. Rishinde rifanye mbapvi hama nizo wafanya, hau ndjema hama nizo wafanya. Sha kapvatsi mndru djo sukutamba ya pvanu, haka handisa huunda entsi. Ni mndru hatsorenga zofanya hendelea. Epvo nge izo wafanya sontsi pia, sha rihundru zafanyiwa rakaendelea. Ngakwamba tsifanye université zo kweli. Sha pvala pvakamba pva BTS. Mbaka bac nafanya maha mili, ni mtsodja tsendjeza. Wenge pvanu ngarino raendjeze, na womba Mungu kaya, wana wahidja, kwadjo endjeza tsena kamba pvendze. Haromba Mungu, uka leo inu, ze, ni hima ilo harumwa dunia pia, pvoko ngandzo msomo, e misomo yefanyisha wili, rione, iyo mndru atsoshinda ihundre pvanu, ihundre pvanu, iyo atsoshinda ngiya roho. Sha izo mtsoshinda rifanye pvanu, mwana adjuhe, yaroha be kono mahala funya tsaha, nga djihada yao. Katuri hada si nde djihada yao. Hende iho ye Mkomori, e haredjeyi, Mkomori ye damu, itsanyanga wili. Wenge izo mtsoshinda rifanye pvanu, za dini, ne za msomo tsukontsi pia, lazima rizifanye, wakati ula riwatowe wende sha, wakati iyo, eka waswili iho, wandru wamba ka shinu kashitso unifayi ngamrengo. Shinu kashitso unifayi ntsurenga. Nane mara ka leo inu haraka omsomo uwo, riutrendziani, Mwenyezi Mungu adjaanlie wana hatru wasome, wasome, wadje maudu wakede twamaya hatru ka Mwenyezi Mungu apvendze. Rikana mze hunu, adonga mze Kawarira, mtsuka kama mdjuwa ni wasa. Na humfungu, wangu na mrehemu. Basi, haka kavu haka hunu. Halafu, eski yo pvadja mndru pvala hadja handjia, o biro, hapvuha hunu, adeye kuhodamu, hamba urende, hamba we nde mwana, nde mwana, nde mwana arende, hamba ni parso hondze hani, bihi ndo ndo ratangolezani. Hambe nda mrenge udji. Hambe kana mni uwa, hamba kamina huru. Henda baka mzo baka mngu uparo. Hadungana naye hadja hula biro. Jambe mana kahuwa mbaba we. Mbaka mtambi shohonte halafu tsi, tsidjofanya tsimua. Hamba bo mba. Hambia ola mze ke, mwana yo paro mbeha likoli. Ngambeha likoli. Za bari nda tsikana hazi nizofanya baba yapvo ondze. Hafikiri wende mbe, ne mana kahuwa. Sha ngande hasomo, hadjodjuwa kakudjora kiyo, sha mbaba mndru mndru kamreme mbahiro. Apvo hafikiri wende mbe, inde mana kahuwa. Pvangele wo msomo unu, inde ikhtilafu Mnyezi Mungu yarinka ne zinyama za saya. Yapvo ngapvo msomo, wo msomo ngwahipvenya yarisomesa ngapvo ne malezi, ho malahoni, ho mirani hatru. Tsi zamba pvanu, kasisi famille mndru kaji yani sada hupinge nuna hu. Haka hunu mwana tsi wa mdzima, mwana waho wandru wontsi piya. Mukende we mwana ngondo asome, sha nga umalezi, na taratibu alo nizo, ukana makati djao. Iyo nde mana kale wo kweza hautimizi. Kweza hautimizi. Ngarikano mwana mdjini, rinda za rifunye matso. Maudu hadja, hadja ngena zo mwana fulani, hadi swaba ne protocole, mfanye protocole. Balezo kafanya mdjini, ngamna mabakati djao. Sha kwa mdjini amba ka, izo kazirendwa. Halawa, hawa uwu, basi ngeke directeur kadja djo sukuti asifanye. Nge ministre kadja djo asifanye. Wandru wa mama tsahu dhwamana za daula, wambe kangwa zihundra wili watre nkodo, iyo dhwamana hatru sontsi piya. Yapvo haraka, ridjiangalie bapvo rilele nayi. Haka wandru wawo, haka pvatsi zima 80. Na 30, 40. Yapvo malezi rafanya, nde sukuta mze mko hizo. Sha nge wakana malezi, wadjatru wasulia. Nanga kwezi watukufu. Marahaba mendji, bwambu. Marahaba mendji, bwa Mtsudje. Mfanya zalingana nanyi. Wakomori ndo hamba kazolingana na yafanya. Sha tsi ndafanyiwa. Leo inu ridjau, leo tsi ndo handani. Rika Ndzuwani. Sha mari zamba pvanu ni Djawadi. Kartsushinda na mabundjilio mweshele. Adjoshinda na ze bulletin. Adjoshinda na ze bulletin, sha tsi nde mabundjilio. Sha zo ndapvo. Ani izo kweli zinu ngazo ni sautama. Inu tama yaka esiku iyo, ngarihundra ra voti. Napvo kwezi watukufu, تؤتي الملك من تشاء. Mnyezi Mungu unike ezi wo yandzao. Wenge pvatsike kibri, pvatsike ufahari, na rifanye za ufanya, na uomba Mnyezi Mungu yadje yarisaidie. Sha wakomori wazamba, Fatiha na mnadjibwe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.